Rahatsız etmiyorum inşallah babaanne. Yok canım yok gel. Bir şey mi? Ya Cihan'ın nerede olduğunu biliyor musun? Odasına baktım da göremedim. Genç çocuk. Arkadaşlarıyla gezip tozuyordur. Gelir birazdan. Ne oldu ki? Sen niye aradın ki onu? Hiç. Yani öyle abi kardeş biraz laflarız diye. Anladım. Yarın konuşursunuz o zaman. Anladım babaanne. Sana iyi geceler o zaman. Sana da iyi geceler oğlum. Cihan bu gece dönmeyecek de ona haber vereyim dedim. Hayırdır? Betim benzin attı. Ne konuşuyorsun kendi kendine? Anlatacağım. Ama burada olmaz. Bahçeye çıkalım. Geldin mi? Ben çıkacağım. Gerek yok. Kitap almaya gelmiştim. Uyumayacak mısın? Hiç uykum yok. Biraz kitap okuyacağım. Ben bütün gece çalışacağım zaten. Burada kalabilirsin. Kader abla söylemedi mi? Söyledi evet. Teşekkür ederim. İstemiyorum. Peki. Nasıl istersen. Bunu arıyorsun galiba. Evet. İyi geceler o zaman. İyi geceler.
Cihan! Cihan neredesin? Cihan beni duyuyorsan ses ver. Neredesin Cihan? En son burada konuştuk. Cihan? Cihan! Cihan! Cihan beni duyuyor musun? Cihan beni duyuyorsan aç gözlerini. Allah'ım ne yapacağım şimdi? Cihan! Cihan ne olur aç gözlerini. Beni duyuyor musun Cihan? Cihan! Cihan! Ne olur aç gözlerini. Allah'ım ne olur Cihan'a bir şey olmasın. Cihan! Cihan! Ne oldu kardeşime? Cihan. Cihan. Kardeşim. Yaşıyor mu? Cihan. Abim. Duyuyor musun beni? Duyuyorsan bir tepki ver ne olur. Hadi Cihan'ım. Ne olur ona bir şey olmasın Allah'ım. Sen Cihan'ı koru. Aç gözlerini. Hadi korkutma beni. Cihan'ım. Hadi aç gözlerini be. Hadi oğlum. Korkutma beni. Hadi aç gözlerini. Merdiven getirin çabuk. Hadi Orhan. Cihan! Cihan! Baran! Evladım! Baran! Cihan yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Söyle Cihan yaşıyor mu? Cihan hadi. Cihan hadi aç gözlerini. Amcaoğlu! Cihan! Bak hepimiz buradayız. Korkutma bizi. Hadi ne olursun Cihan. Cihan. Cihan.